أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин дюнья ахыратыбызгъа бу мажлисибиз пайдалы болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу мажлисге гелген заманда, шу мажлисге гелген заманда биз охугъан эдик Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисин: эртенги вакътиде илму охумагъа мажлисге, межитге барса, умра къылмакъны савабы болажакъ деп айтгъан. Яссы намаздан сонг барса, ахшам табалакъ илму охуйгъан мажлисге барса, гьаж къылмакъны савабы болажакъ деп айта. Аллагь бизге шо саваплагъа етишмеге насип этсин, я Аллагь. 1000 жаназа гёммекден де, 1000 жаназа къылмакъдан да, къабургъа гёммекден де, зикру, кёп затлардан артыкъдыр илму мажлисге олтурмакъ деген дагъы да бир гьадис бар, къардашлар. Иншааллагь, Аллагь къабул этген мажлислерден болсун, я Аллагь. Бугюнгю мажлисни биз башлажакъбыз Къуран охумакъдан. Бизин гьафиз уланыбыз, Халимбекавул мадрасаны битдирген, гьафиз школаны битдирген, диплому булангъы Исламский университет Сайфулла Къадида бу сагьатда да охуп да турагъан улан Мугьаммадали, Абдулнасирни уланы. Мугьаммадали тюгюл. Гел. Ёкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. صدق الله العظيم. Машааллагь, къардашлар, гёресиз чи, бизин уланлар шу арив уьстюнлюклеге етишген. Савлай Къуранны юрегинде гётерген. Аллагь бу гьафизлени юреклерине Къуранны дагъыдан да бек сакъласын, я Аллагь. Буланы пагьмусун артдырсын, гьифзусун артдырсын. Бизин уланланы уьстюнде де шолай биз гьаракат этсек, болагъан зат, къардашлар, гьаракатгъа баракат. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, мен бизин ёлугъувубузларыбызны башламагъа сюемен. Булай къайдада биз айтгъан эдик, дарс болажакъ, иншааллагь, деп айтып, дарсыбыз да болажакъ. Дарсны башында насигьат болажакъ. Насигьатыбызны башлажакъбыз Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сюймекни гьакъындан. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаламны сюймек иманны камил этеген затлардан. Иманы инсанны камили болмаса, инсанны иманы камилликге етишмесе, къалгъан заты камилликге етишерми, къардашлар? Камилликге етишмек учун Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъдагъы сюювню буртукъларын шу мажлислерде гёмежекбиз юреклерибизге. Иншааллагь, узакъ къалмай натижаларын гёрежекбиз. Иншааллагь, биз Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалар сюйген кюйню эшите турсакъ, англай турсакъ, Расулуллагьны яхшы танысакъ, иншааллагь, сюювюбюз артажакъ, къардашлар. Сююв бар затны аслусу, сююв кюлчюсю. Сююв болгъандан сонг бола Пайхаммарны сюннетине табиъ болмакъ. Аслусу ёкъ буса, тамуру ёкъ буса, терек болмай, терек болмаса, бутакълар болмай, бутакълар болмаса, емиш болмай. Шо емишни сюеген адам башлап сюювню болдурма герек. Сююв болгъан заманда емиш болажакъ, иншааллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалары, къардашлар, оьзюню жанындан да, бары да дюньядагъы бар затдан да Пайхаммарны кёп сюе болгъан деп эшитгенбиз, охугъанбыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьакъындан Анас асгьабасы айта, радияллагьу ангьу: Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гирип гелген заманда, أضاء منه كل شيء, Мадинадагъы гьар бир зат нурдан толду деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда Мадина нурланды, бары да зат нурлу болду деп айта. Расулуллагь нур. Расулуллагьны юрегине нур деп айтгъан, Аллагь сыфатлагъан Къуран тюшген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам биринчи Расулуллагьны нурун яратгъан. О саялы асгьабалар ону гирип гелген заманда бир айрыча шагьар, айрыча нурланса гёрмейми дагъы? Анас асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу, Расулуллагь Мадинагъа гёчюп гелген заманда Мадина шагьар айрыча нурдан толуп къалды, Мадина шагьар деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам дюньядан гетген заманда Мадина шагьар къап-къарангы болду деп айта. Шо Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам вакътисинде оьзю гелгендеги нур сёнюп къалды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда. Дюньядан гетмеклиги Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаланы юрегине уллу яра болгъан, къардашлар. Неге? Оьзюню атасындан да, анасындан да, дюньядагъы бары да халкъдан да кёп сююп, гьашыкъ болуп турагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзлени алдындан тайып гетмекден уллу къайгъы, уллу мусибат асгьабалагъа болмагъан, радияллагьу ангьум. Асгьабаланы бириси Абдуллагь ибну Зайд, радияллагьу ангьу, бугъар оьзюню бавунда ишлеп турагъан вакътисинде уланы чаба туруп гелип айтгъан: «Гьей атам, Расулуллагь дюньядан гёчдю, Расулуллагь гечинди», — деп айтгъан. Бавунда ишлеп турагъан Абдуллагь ибну Зайд айтды дей, шо сагьатына къолларын да гётерип, Аллагьгъа ялбарып, дуа этип: «اللهم أذهب بصري حتى لا أرى بعد حبيبي محمد أحدا». Я Аллагьым, шу мени эки де гёзюмню сокъур эт, Аллагь. Мени досум Мугьаммаддан сонг, саллаллагьу алайгьи васаллам, мен дагъы биревню де гёрюп болмас йимик, мени гёзлеримни сокъур этип къой, Аллагь. Мен дагъы Пайхаммардан сонг биревню де гёрмес йимикмен. Шо сагьатына Аллагь дуасына да жавап берип, шо сагьатына сокъур болуп къалды деп айта. Башгъа асгьабасы Абдуллагь ибну Зубайр, радияллагьу ангьу, оьзюню къырыйында, бугюн биз хабарлайгъанда йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан бирев бир зат айтып къойса, шо таманлыкъ эте болгъан Абдуллагь ибну Зубайргъа йыламагъа. Къырыйында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсгерсе, чыдап болмай болгъан. Йылай, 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 йылай туруп токътамай болгъан, гёзлеринден гёзьяшлары битип къалгъынчагъа токътамай болгъан. Неге? Пайхаммаргъа гьашыкълыгъындан, сюймеклигинден, сагъынмакълыгъындан. Дюньядан гетмеклигине пашман болмакълыкъдан йылай, йылай туруп, къырыйында Расулуллагьны эсгерип къойма ярамай болгъан, йылай туруп, гёзьяшлары битгинчеге йылай эди деп айта болгъан. Абдуллагь ибну Анас, радияллагьу ангьу, оьзюгер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетмекни хабары оьзюгер эшитилинген заманда, гертими, тюгюлмю, ахтарыв да этмей, бу айтды дей: «Эй Аллагьым, эгер де шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди деген хабар герти хабар буса, гьей Аллагьым, мени бу сагьат жанымны алып къой, Аллагь. Мен дюньяда чыдап болмажакъман, Пайхаммар болмаса, мени жанымны ал», — деп тиледи дей. Шо сагьатына Аллагь дуасына жавап берип, шо сагьатына жан берип къойду шо ерде деп айта Абдуллагь ибну Анас, радияллагьу ангьу. Сыйлы асгьаба, Расулуллагьны гиеви, эки къызын алгъан Зиннурайн Усман, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди, гечинди деген хабарны эшитген заманда, о хабар оьзюгер бир кёк кёкюрегенде йимик, уллу ачытдырагъан юрегине хабар гелген заманда, Осман асгьаба тили тутулуп деп айта, нечакъы заман сёйлеп болмайгъан болуп къалгъан эди Осман асгьаба деп айта, тили тутулуп къалып, къыйналмакълыгъындан. Али асгьаба радияллагьу ангьу, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гечинди деген хабарны эшитген заманда аякълары юрюмейген болуп къалды деп айта. Бир нече заман Али асгьаба аякъларына токътап болмай, юрюп болмай, адамлар ону тутуп, алып бара эди дей, тутуп алып гелеген болуп къалгъан эди шо хабарны эшитген заманда. Шончакъы да юреклерине къыйын тийип, негер, шончакъы бек сюеген Аллагьны досу Гьабибуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетмеклиги шолай бек тийген, къыйын тийген асгьабалагъа. Асгьабалар радияллагьу ангьум оьзлени къанын, малын, жанын, къаркъарасын бир де Расулуллагьдан да, Аллагьдан да къызгъанмагъан. 1000 жаны болгъан эди буса, шо 1000 жанын да Аллагь учун бермеге гьап-гьазир болгъан асгьабалар. Абу Дужанат радияллагьу ангьуну гьакъындан эсгере. Бу асгьаба деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче бир къазаватгъа чыгъып, къазават юрюлеген аралыкъда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына гелип эретургъан эди деп айта Абу Дужанат. Расулуллагьгъа гелеген окълар Пайхаммаргъа тиймесин, оьзюме тийсин деп айтып, Расулуллагьны сакълай туруп шей токътагъан эди, бары да учуп гелеген окълар Абу Дужанатны къаркъарасына къадала эди деп айта. Пайхаммаргъа зарал болуп къалмасын, тиеген окъ бар буса, магъа тийсин деп айтып, бир де тербенмей, къачмай, шу къатты таш гесек йимик токътагъан эди деп айта, Расулуллагьны сакълай туруп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ону сыйлы асгьабасы Абу Магьзурат деп болгъан, радияллагьу ангьу. Абу Магьзурат деген асгьабаны башындан бир айрыча узун болуп оьсген, шу тёбеси башындан айрыча узун болуп оьсген чачы болгъан, жабаргъа багъып салланагъан узун тюк. Биз билебиз чи, эргишиге узун тюк къыйышмай, арив тюгюл шонча узун тюк къоймагъа. Абу Магьзуратгъа айта болгъан: «Я Аба Магьзура, я бу тюклер не затдыр, бу чач не затдыр?» — деп айта болгъан. Абу Магьзурат айта болгъан: «Бир гюн Пайхаммарым саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню баракатлы къолундан шу мени башымны сыйпагъан эди», — деп айтгъан. «Башымдагъы тюклеримден, тюклеримни уьстюнден оьзюню къолун юрютген эди», — деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къолу тийген тюкню башдан тайдырма сюймедим, оьсдюрдюм шону деп айтгъан. Мен болмадым Расулуллагьны къолу тийген тюклени къаркъарамдан тайдырмагъа. Пайхаммаргъа гьашыкълыкъ, сююв, Расулуллагьгъа гьар бир байлавлу болгъан зат, буланы юрегинде уллу сююв, уллу асар, уллу адап, уллу гьюрмет о затгъа, къардашлар. Нечик болгъан оланы сюювю, о нечик болгъан оланы юреги. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа оьзю дос-къардашларындан, тухум-тайпасындан, Бану Гьашимлерден ошайгъан къардашлары болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, бети Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бетине ошайгъанлары болгъан. Оланы арасындан бириси Абу Суфьян. Абу Суфьян да Пайхаммарны къардашы бола. Къурайшли бир уллу аталары къошула Абу Суфьянны, Макканы пачасы болгъан. Артда бираз геч сув гелген ислам динге. Абу Суфьянны бети де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бетине ошай болгъан деп эсгере. Жаъфар ибну Абу Талиб. Абу Талибни уланы Жаъфар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъарысы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек ошай болгъан. Расулуллагь айта болгъан: «Я Жаъфар, нече де бек ошай сени къылыгъынг къылыгъыма да, бетинг бетиме де», — деп айта болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошай болгъан Аббасны уланы Къусам. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек ошай болгъан къызы Фатиматдан тувгъан Гьасан, Гьусейин. Бир гюн Абубакар асгьаба Гьусейинни къолунда да тутуп, оьтюп барагъан заманда Али асгьаба ёлукъгъан. Абубакар Гьусейинни къолунда тутгъан. «Аш-шабигьу бин-наби, лайса аш-шабигьу би Али», — деп айта болгъан. Тутуп Гьасанны, Гьусейинни де къолуна, Абубакар асгьаба айта болгъан: «Бу Гьусейин пайхаммаргъа ошай, атасына ошамай, пайхаммаргъа ошай», — дей болгъан. Гьусейин пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бети, къаркъарасыны уьст ягъы пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошай болгъан деп айта. Нече де ошай пайхаммаргъа, атасына ошамай дей болгъан. Неге тюгюл эсе, олар тувгъан пайхаммар алайгьиссалату вассалам гесеги, юрегини гесеги Фатима, досун къызындан тувгъан дагъы. Фатимат радияллагьу ангьа да ошай болгъан пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Юрюйген юрюшю де пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюшюне ошап къала эди Фатиматны деп айта, радияллагьу ангьа. Гьасанны да, Гьусейинни де экисине къырый-къырыйына эретурсанг, пайхаммарны гёрегенде йимик болар эдинг сен деп айтгъан. Гьусейинни белинден уьст ягъы Пайхаммаргъа ошап къала эди дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьасанны белинден тюп яны ошап къала эди деп айтгъан. Экисине бир яртышын салсанг, Пайхаммар болуп къалагъан, болуп алдынга гёрюнегенде йимик, шолай эди шу эки де яш деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошайгъан табиинлер де болгъан. Яни бу ювукъ къардашы да тюгюл, тюгюм де тюгюл, къурайшлардан болгъан деп айта аталары. Оьзю Пайхаммаргъа ювукъ къардашлардан тюгюл. О яшай болгъан Басрада. Басра шагьарда яшай болгъан Анас ибну Малик де гёрген ону, ону аты болгъан Кабис ибну Рабиа. Бу Кабис ибну Рабиа шу бети, къаркъарасы, бары да ери Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошап къалагъан табиин болгъан. Бек ошай болгъан Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Адамлар бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошайгъанын билген заманда, адамлар эки янындан даим таймай, шону барып гёрюп, къарап, Басра агьлулары пана болуп тура эди дей бу Кабис ибну Рабиатдан. Бек ошамакълыгъындан муну Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О вакъти халифа болгъан бусурманланы башчысы шу Абу Суфьянны уланы Муавият. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайны уланы бола, Муавиятны къызардашын алгъан Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу Муавият болгъан бусурманланы халифасы. Муавиятгъа кагъыз геле Басрадан Шамгъа. О кагъызда язылгъан, Басраны агьлулары язгъан: «Гьей, амирул муъминин, бу Басра агьлу пана болуп къалып тура Кабис ибну Рабиатдан, Пайхаммаргъа бек ошайгъан адам», — деп айтып. Бек халкъ пана болуп, питнеге тутулуп тура шону уьстюнде деп айтгъан. О заманда бу Муавият радияллагьу ангьу кагъыз яза оьзюню Басра шагьардагъы валисине, Басра шагьаргъа къарайгъан уллусуна, Абдуллагь ибну Амир ибну Курайзгъа: «Сен шо Кабис ибну Рабиат деген, шо Пайхаммаргъа халкъ бек ошай деп айтагъан адамны мени къырыйыма Шамгъа йибер», — деп айтгъан. Бу Басраны гьакими йибере Кабис ибну Рабиатны Шамгъа, Сириягъа, гьалиги Сирия, Дамаскгъа йибере. Баргъан заманда бу Кабис ибну Рабиат Муавиятны уьстюне гирип гелди деп айта. Арекден олтуруп турагъан, тахында олтуруп турагъан Муавият Кабис ибну Рабиатны гёрген заманда атылып турду деп айта. Неге? Расулуллагь булан бирче оьсген, гёрген, къазаватлагъа баргъан сыйлы асгьаб Муавия радияллагьу ангьу Кабис ибну Рабиатны гёрген заманда Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бек ошамакълыгъындан атылып турду деп айта, гьюрмет этип, Пайхаммаргъа ошайгъанлыгъына гьюрмет этип. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сагъынмакълыгъындан, огъар ошайгъан адам гирип гелгенине атылып туруп, тахындан юрюдю Кабисге багъып деп айта. Барып юрюп, Кабис ибну Рабиатны къысып, къучакълап, мангалайыны ортасындан оьпдю деп айта. «Я, нече де бек ошайсан, Кабис, Расулуллагьгъа», — деп айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бугъар Пайхаммарны ошайгъанлыгъына рази болуп, Муавият огъар Шамдан бир арив сыйлы топуракъны да савгъат этип берди огъар деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошамакълыгъыны себебинден. Шо саялы, аявлу къардашлар, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймек бизин борчубуз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймек тюгюлмю, къардашлар, бизин иманыбызны камил этеген ибадатлагъа бизин тартагъан? Гетген мажлисде айтгъан эдим: «Гьей, къардашлар, шу мажлисден биз гетеген заманда бир амалны бойнубузгъа алайыкъ. Эртенги намазгъа жамаатдан барайыкъ. Намазланы, эртенги намазны жамаатдан къоймайыкъ», — деп айтгъан эдим. Ким барды эртенги намазгъа жамаатгъа? Къол гётерейик. Эртенги намазгъа жамаатгъа. Иншааллагь, къардашлар, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам сюймекни аламатындан лап да дюньяда «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Аллагьгъа да инандым, Пайхаммаргъа инандым деп айтып, иман шагьадат гелтиргенден сонг, дюньяда лап да сыйлы ибадат намаз. Шу лап да сыйлы ибадатны къылагъан ер, лап сыйлы ер межитлер. Лап сыйлы намаз дей, оьзюню уьюнде адам къылмагъа сыйлы болгъан намаз сюннет намаздыр деп айта. Фарз намазлардан къайры, гьадис. Инсан уьюнде къылмагъа сюннет болгъан намазлар, яхшы намазлар сюннет намазлар деп айта. Фарз намазлардан къайры. Фарзны къайда къылма герек? Межитлерде къылма герек. Фарз намазны межитлерде къылмакъдан артыкъ зат ёкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айтыла, аявлу къардашларым: «من صلى الصبح في جماعة فكأنما قام نصف الليل». Ким адам эртенги намазын межитге барып жамаат булан къылса, ярты гечесин юхламай, Аллагьу Тааланы алдында ялбарып, тилей туруп, дуалар, намазлар къыла туруп оьтгергенине йимик савап языла дей, эртенги намазын жамаат булан къылса. «ومن صلى العشاء في جماعة فكأنما قام الليل كله». Амма ким адам ахырынчы яссы намазын да жамаат булан къылса, савлай гечесин юхламай ибадатлар булан оьтгергенине йимик савап языла деп айтгъан. Машааллагь. Сав гече ибадат этсе бирев, шогъар нечик даража бола? Озокъда, ибадат да сыйлы. Ибадат этген гишини даражасы артыкъ болажакъ. Неге? О жамаатла намазгъа да баргъан буса, ибадатгъа да тургъан буса, о артыкъ болажакъ. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билдире тура, эртенги намазын жамаат булан да къылсанг, яссы намазын да жамаат булан къылсанг, савлай геченги ибадатлар булан оьтгерген гиши йимик боларсан деп айтгъан. Альгьамдулиллагь, къардашларым, кёплерибиз бар арабызда гьажгъа баргъан. Къарагъыз, ол гьажгъа бармакъ уллу ниъмат тюгюлмю? Гьажгъа баргъан заманда бек гьаракат этедик беш де намазны Пайхаммарны межитинде къылмагъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мадинада 8 гюн къалып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны межитинде 40 намаз къылмагъа деп айтып, бек белсене гьажгъа барагъан адамлар. Неге? Пайхаммарны гьадиси бар. Не гьадисдир? Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من صلى في مسجدي هذا 40 صلاة لا تفوته التكبيرة الأولى». Ким шу мени межитимде 40 намаз къылса, биринчи «Аллагьу акбар» деп айтагъан, «Аллагьу акбаргъа» да геч болмай, имамдан бирче къол байлап, 40 намаз ким мени межитимде къылса жамаат булан, не болажакъ? Расулуллагь айтгъан, Аллагь шогъар уьч зат бережек деген. براءة من عذاب القبر. Шогъар къабур азапдан къутулмакъ болажакъ. Къабурда азабындан къутулажакъсан деп айтгъан. Жагьаннамны отундан къутулажакъ шо адам. Юрегинде мунафикъликни аврувларындан да къутулажакъ шо адам деп айтгъан. Мунафикъ аврувдан тазаланажакъ. Юрек аврувлардан тазаланажакъ, иншааллагь. Шо саялы, къардашларым, шо Мадинагъа бу сагьат барып болмайгъан адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Ким 40 гюн беш де намазын жамаат булан къылса, Аллагьу Таала шо гишини жагьаннамны отундан да сакълажакъ, мунафикъликден де тазалажакъ деп айтып, эки зат булан сююнч берген. Дагъы да бир гьадиси бар. Ким 40 гюн эртенги намазны жамаат булан къылса, Аллагьу Таала шо гишини жагьаннамдан сакълай, юрегин мунафикъликден тазалай. Шо Мадинагъа баргъанда болагъан савапны экисин эсгерген, биз уьйде тура туруп да 40 гюн бир де геч де болмай, биз эртенги намазгъа межитге жамаат булан имамны артындан къылып бажарсакъ. Иншааллагь, Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннетин тирилтмеге, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёл булан юрюмеге, жамаатлагъа, жумалагъа юрюмеге. Сыйлы Бараат гечелер геле тура, къардашлар. Дуалагъа жавап берилеген гече. Имам Шафии айтгъан, рагьимагьуллагь, гечелерини бир нечелери бардыр деп айта, оьзюню ичине жавап берилеген беш гечени эсгерген. Шоланы ичинде Бараат гечени де эсгерген имам Шафии, рагьимагьуллагь, дуалагъа жавап берилеген гече деп. Аллагьу Таала бу Бараат гече Бану Калб деп айтагъан арапланы бир тухуму болгъан. Шо тухумну ичинде лап да сирив малы кёп тухум болгъан, айтылынгъан тухум. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, шо Бану Калб деп айтагъан тухумну нечесе малы бар буса, шо малланы къаркъарасында нечакъы юн тюк бар буса, шо юн тюкню санаву чакъы адамны Аллагь шо гече гюнагьларындан гечеген гече деп айтгъан. Гюнагьлардан гечилеген гече. Бараат гече. Аллагь насип этсин. Гьали хамис гюн ахшам деп тураман, Бараат гече. 15-нчи гечеси болажакъ бизин сыйлы Шабан айыбызны, иншааллагь. Аявлу къардашларым, бугюн мен сизге айтма сюемен бизин намаз жувунмакълыкъгъа байлавлу болгъан масъалалардан гиччирек эки масъаланы бугюн чечежекбиз, иншааллагь. Биринчи масъала болажакъ, къайсы сувлар булан бизге намаз жувунмагъа ярай? Гьали бириси сорай сизге: «Магъа шу сувну къоллама яраймы намаз жувунмагъа?» Сиз билме тарыкъсыз. Къайсы сув ярай, къайсы сув ярамай. Намаз жувунмагъа ярай деп айта жабардан чыгъагъан сувлар бола чы, жабардан чыгъагъан сувлар. Намазгъа жувунма ярай. Намаз жувунма ярай оьзенни суву булан. Намаз жувунмагъа ярай кёлню суву булан. Намаз жувунмагъа ярай денгизни суву булан. Намаз жувунмагъа ярай бузну иритген сув булан. Намаз жувунмагъа ярай къарны иритген сув булан. Етти тюрлю сувну эсгере, къардашлар. Къуюлардан чыгъагъан, жабарлардан чыгъагъан, денгизленики, оьзенленики, шу сувлар булан жувунмагъа ярай. Ва оьзю о сув да болмагъа герек дей, оьзюгер сув деп ат айтылынгъан сув болма герек дей. Аты алышынмагъан. Аты къачан алышына? Гьали таза сув. Алып барып ичине бир-эки емиш ташласакъ, огъар сув деп айтмайбыз, компот дейбиз. Тюгюлмю? Гьа, компот, сувну аты алышынды чы, компот деген атгъа айланды. Шо ярамай. Эгер де ола бир сувгъа бир зат къошулду буса, шо сувну атын алышдырагъан зат къошулду буса, сувну атын, тюсюн алышдырагъан, шо ярамай деп айта. Эгер де оьзю сув агъызып барагъан ердеги затдан табалакъ алышынмады буса. Масала учун, бир ерден сув агъызып бара, онда киреч бар жабарда. Жабардан чыкъгъан киреч. Биразгъына акъ болуп агъыза. Яраймы, ярамаймы? Ярай. Масала учун, япыракълар бар, бираз чириме урунгъан япыракълар бар, биразгъына тюсю алышынгъан. Яраймы сув? Ярай. Амма адам бир зат ичине ташлап, бир зат къошулуп, таза зат буса да, шу таза зат булан аты алышынгъан сув ярамай. Компот булан намаз жувма ярамай, гьасили калам. Таза сув деген аты болмагъа герек. Экинчилей де, сувлар бола уьч тюрлю. Таза сув бола, тазалайгъан сув бола, къолламагъа да карагьат тюгюл. Къайсы сувдур о? Шу биз эсгерген етти сувну къайсы да, шу оьзю де таза, оьзю де тазалайгъан сув, къолламагъа да карагьат тюгюл. Сувланы экинчи тайпасы бола, оьзю таза сув, амма тазаламай. Къайсы сувдур о? Таза, тазаламайгъан сув. Масала учун, бир керен адам намаз жувунагъанда бир сувну къоллады буса, шу намаз жувунгъанда сен булакъдан агъызып бара, тюбюнде чара салгъансан. Бир намаз жувуна турасан. Шу сен жувунгъан сувунг чарагъа жыйылды. Аз сув тюгюлмю? Аз сув. Масала учун, эки къуллагъа етишмеген сув буса, эки къулла нечакъыдыр? Булай айтсакъ, гьисапда 200 литрге ювукъ. 198, 197, 200 литр деп къояйыкъ. Шу 200 литр сувгъа етишмеген аз сувдан сен намаз жувунуп, шу сувунг сени, намаз жувунгъан сувунг шогъар гетди буса, шу сувну жыйылгъан заманда 200 литрге етишмей буса, шу сув болуп токътай. Таза сув о. Башгъа затлагъа къоллама ярай. Амма намазгъа экинчилей жувунмагъа ярамай. Сени къаркъарангны дагъы намазгъа тазалайгъан сув болмай. Эгер де сувну къадары 200 литрден кёп буса, масала учун, бир адам бир ёмкость этген. Шу уллу ёмкость, ичинде 500 литр де бар, 1 тонн сув бар, мисал учун. Шондан алып намаз жувунду. А жувунгъан сув да гетди шо сувгъа. Шо сувгъа шо намаз жувунгъан сувунг гетди буса, къошулду буса, шо сувну не татыву, ийиси, тюсю алышынмады буса, шо сув булан янгыдан намаз жувуна турмагъа ярай. Тюсю, ийиси, татыву алышынмагъан чакъы заман. Англашылды чы? Сув кёп болду буса, о кёп сувдан алып жувунуп намаз, ону ичине гетсе де ярай. Амма сув аз буса, сен аз сувгъа намаз жувунгъан сувунг гетди буса, шо сувну янгыдан намаз жувунмакъгъа къоллама ярамай. Дагъы да уьчюнчю тайпасы бар сувланы. Оьзю таза сув. Тазалама да тазалайгъан сув, амма къолламагъа карагьат. Макъталмагъан сув. Къайсыдыр? Ал-маул мушаммасу деп айта. Сув олай сувдур дей, гюнню иссилигине къызгъан. О да къайсы ерде къызгъан сувдур? Пластмассовый ёмкостьдамы, темирден этилинген затны ичиндеги къызгъан сувму? Къайсыдыр? Темир ёмкость буса, яда багъыр, яда темир, шу темирден этилинген тюрлю-тюрлю навлар булан, шону ичине жыйылгъан сув бар. Гюн тийген, гюн шону, сувну къыздыргъан, исси этген сувну. Шо гюн темирни ичиндеги сув гюнден къызып исси болгъан буса, шо гюн къыздыргъан сув булан намаз жувунмагъа карагьат. Жувунсанг санала, жувунмагъа карагьат. Неге карагьат десе, неге тюгюл эсе, докторлар токъташдыргъан, зарал болмагъа бола шолай сувдан деп айтып. Темирни, багъырны гюн къыздыргъан заманда деп айта, шо темирден бир зат чыкъма башлай сувгъа деп айта. Уьстюнде бир ёлакъ болуп гёрюне дей, шо темирни заралы чыгъып сувну уьстюнде къалкъып. Плёнка йимик, тюсю алышынып. Шо зат адамны къаркъарасына тийсе, барас деп айтагъан, проказа орусча. Шо барас деп айтагъан аврувну къаркъалагъа гелтирме болагъан саялы, къолламай къойса яхшы деп айтгъан алимлени бирлери. Гьали, къардашларым, етти тайпа сув. Эсигизде сакълагъыз. Гелеген дарсда соражакъман, къайсы сувлар деп. Магъа эсгережексиз, иншааллагь. Олай бир-бирибизге сорай туруп юрюжекбиз, иншааллагь. Соравларыгъыз бар буса, дарсны ахырында сорама да ярай. Амма экзаменни бермеген гишиге, она тепсибиз бар къурулагъан, зор болуп штрафлар салына деп айта. Шо саялы дарсланы билип гелерсиз, Аллагь буюрса. Гьали энни, къардашларым, сувлар етти тюрлю бар, айтдыкъ. Сувланы къолламагъа яхшы ярайгъаны да бар, тазалайгъан, оьзю де таза, тазалама да тазалайгъан, къоллама карагьат тюгюл, обычный сув. Бириси таза, амма тазаламай. Бир кере намаз жувунмакълыкъгъа къоллангъан сув, уьчюнчюсю де гюн къыздыргъан сув. Сонг да, къардашларым, биз чыгъабыз намаз жувунмакъны борчларына. Гьали сорав берме сюемен, намаз жувунмакъны борчлары нечедир? Ким бола магъа шону эсгермеге, санап? Биринчи борчу недир намаз жувунмакъны? Биринчи борчу, санайыкъ, айтыгъыз. Ният деп айтды бириси. Тюзмю? Ниятдан башлап къоямы? Къолларын жувмакъмы? Гьали магъа къарагъыз. Мен сизин уьйретейим. Гелеген дарс жавап берерсиз. Намаз жувунмакъны фарзлары алты бар. Алты заты борч. Гьали къарагъыз, аявлу къардашларым. Шо намаз жувунмакъ болсун, намаз къылмакъ болсун, биз фарзларын, сюннетлерин барысын да баян этип эсгережекбиз. Сонг жувунагъан кюйню де гёрсетежекбиз, иншааллагь. Намаз къылагъан кюйню де гёрсетежекбиз, иншааллагь. Лап китапларыбыз, имам Шафиини китапларында гелген, эсгерилген, лап макъталгъан кюйде сизге гёрсетилежек, иншааллагь. Не учун? Неге тюгюл эсе деп айта, бирев бусурман болдуму? Бусурман болгъандан сонг шогъар билмесе ярамайгъан борч илмулар бар деп айта. Борч илму недир? Адам гьакъылбалыкъ болгъандан сонг шогъар борч бола намаз къылмагъа. Намаз къылмакъ учун намаз жувунма герек. Намаз жувунмакъны борчларын билмеге борч. Сонг намаз къылма герек. Намаз къылмакъны борчларын билмеге борч. Рамазан ай гелип къалды. Оразаны борчларын билмеге герек, оразаны бузагъан затны билмеге герек. Билмеге борч. Билмесе, Аллагьны алдында уллу гюнагьгъа, асиликге тюшеген адам болуп токътай, эгер де борч затны, фарзларын билмесе. Иншааллагь, сиз шону билмек булан бир якъдан мутааллимлер боласыз, илму билгенлерден болажакъсыз. Экинчи якъдан, Аллагь билмесе ярамайгъан борч илмугъа етишгенлерден боларсыз, иншааллагь. Ахырда сорайым буса, гьали сорайым буса. Айт гьали. Гьа, гьали уьйретежекмен. Гьали уьйретежекмен, иншааллагь. Гьали, къардашларым, биринчиси, намаз жувунмакъны фарзларыны биринчиси ният этмек. Сиз тюз айтдыгъыз. Борчу ният. Борчну алдындан сюннет затлар бар. Биз бары да зат борч деп ойлашып къоябыз. Гиччиден берли бизге гёрсетген чи, шулай жувуна намаз деп айтгъан. Шу бары да зат борч деп ойлашабыз. Бирев намаз жувунмакъны ичиндеги затлар бары да борч деп ойлашып жувунуп къалса, намазы санала. Сюннетлеге де борч деп ойлаша туруп жувунду буса, санала. Амма бир-бир борчлагъа шу чу сюннет деп ойлашып къойса, намаз жувунмакълыкъ саналмай. Англадыгъыз, англашылды чы. Борчгъа сюннет деп ойлашса, намаз жувунмакълыгъы саналмай. Неге? Борчгъа борч деп ойлашмагъан, сюннет деп ойлашгъан. Амма сюннет затлар бары да борч, этмесем ярамай деп ойлашгъан буса, шону намаз жувунмакълыгъы саналып къала. Неге тюгюл эсе, борчлагъа да борч деп ойлашып юрюген саялы ичинде шо фарзланы. Биринчиси ният этмек, къардашлар. Экинчиси бетин жувмакъ. Ниятгъа байлавлу этип. Ният, биринчиси ният, экинчиси ниятгъа байлавлу этип бетин жувмакъ. Гьали нечик бола, къардашлар? Кёп керенлер гёргенмен, кёп керенлер къаршы болгъан уллу адамлар да, жагьиллер де намаз жувунагъан заманда шу башлап къолларын жувма башлай чы. Башлап къолларын жувмагъа сюннет. Биз айта турабыз чы, намазны жувунмакъны борчу недир? Ният, бетин жувмакъ. Адам ният этип бетин жувма башлап къойса, къолларын жувгъунчагъа, шону намазы саналамы, саналмай? Намаз жувунмакълыкъ санала. Неге? Борчун эте тура адам. Ният булан бетин жувду, къолун жувду, масгь этди, аякъларын жувду. Шу фарзларын этди. Шону намаз жувунмакълыгъы санала. Амма экинчи намаз жувунмакъны борчун этмей къоягъанлар къаршы болуп къала. Нечик этмей десегиз, Бетинг жувагъан заманда, шо сен ният деп айтдыкъ чы, шо ният байлавлу болма герек. Бетингни биринчи пайы, къайсы сен, шу уьстден сен сув тийдирмек булан бирче байлавлу болмакъ герек сени ниятынг. Шу бетингни жувма башламакълыкъ булан байлавлу биринчи намазны фарзы, ният этмек. Адамлар нечик хата эте, къардашларым? Къолуна сув ала. Мен ният этдим намаз жувунмакъны шартларын, фарзларын тюзетмеге, магъа борч болгъан намаз жувунмагъа, гьариси оьзю айтагъан кюйде, къолуна ният да этип, къолларын жува. Артда ният да этмей бетин жува. Шону намазы саналамы? Шону намазы саналмай. Намазы саналмагъан кюйде 50 йыл намаз къылды буса не бола? Не этежек? Бизин Шафии мазгьапгъа гёре саналмай, намазлар да саналмай. Намаз жувунмакълыкъ саналмады буса, намаз къылмакълыгъы да саналмай. Насипге имам Абу Гьанифа айтгъан, къолларын жувагъан заманында башындан этип къойса да, нияты таманлыкъ этежек деп айтгъан. Шону сёзюне гёре, шону намазларын зая этмесбиз. Бир мазгьапгъа сама къыйышды амалы. Амма бизин мазгьапгъа гёре, бетин жувмагъа башлагъан заманда намаз жувунмакъны борч болгъан ниятын байлавлу этип жувмаса бетин, шо адам намаз жувунмакъны борчун тюшюрген адам бола. Англашылды чы? Ният этмек биринчиси, бетин жувмакъ шо ниятгъа байлавлу этип, шо бетинге сув алып, бетинге сув тиймек булан ният этежексен, ният этип жуважакъсан бетингни. Экинчи фарзы. Уьчюнчю фарзы — къолун жувмакъ. Къолу къайдан башлана? Бармакъ учдан, терсекни де къошуп. Биз билебиз, сюннет бола бираз уьстге гётермеге. Фарзны дазувундан уьстге чыкъмакъ учун фарз. Амма намаз жувуна фарзын къуршайман деп айтып, бир дазувун билмей, биразгъына аз этип къойсанг, намаз жувунмакълыгъынг саналмай къала. Артыкъ этсенг, камиллик, савабы артыкъ, даражасы артыкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. Тангала къыямат гюн мени умметим гележек гъурран мугьажжалин, гъурру мугьажжал болуп гележек умметим деп айтгъан. Мин асарил вудуи, намаз жувунмакъны санларында оьзлени тюрлю-тюрлю ажайып тагъымчакълар, алтын, гюмюш, тюрлю-тюрлю жавгьар ташлары болуп гележек деп айта. Намаз жувунагъан санлары шавла бере туруп, тюрлю-тюрлю жавгьар ташлардан, маржанлардан, якъутлардан. Умметинги къыямат гюн нечик таныжакъсан, я Расулаллагь, деген заманда Расул айтгъан: мени умметим къыямат гюн гелегенде бетинде де, къолларында да кёп артыкъ жувдунг буса, артыкъ жувгъан еринге де къошулуп гележек жавгьарлар деп айта. Тагъымчакълар, безендиривлер. Англашылды чы? Узун этип кёп этген чакъы кёп болажакъ, иншааллагь, ахыратда безендирив инсан намаз жувунгъан санларында. Гьали бир адам, Пайхаммар айтгъан чы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, умметинг нечик таныжакъсан дегенде, санларын, намаз жувунгъан санларында тагъымчакълары болажакъ деп айтгъан. Шолай болгъанда, къардашларым, намаз къылмайгъан адамгъа уллу къоркъунчлукъ ёкъму? Ону тагъымчакълары болмажакъ. Умметин нечик таный Расулуллагь? Намаз жувунагъан санларында безендиривлери болажакъ. Намаз жувунмайгъан, намаз да къылмайгъан адам гелсе къыямат гюн, оьзгелерден умметге къошулуп, оланы къаркъарасына, санларына болмаса, нечик болажакъ? Онча шайлы болмажакъ. Муъминлени аламаты болмажакъ. Расулуллагь оьзюн гёргендокъ таныйгъан аламаты къаркъарасында, чархында болмажакъ. Уьчюнчю фарз, къардашлар, биринчиси ният, экинчиси бетин жувмакъ, уьчюнчюсю къолларын жувмакъ. Къолларын, сол къолун биринчи жувуп, сонг онг къолун жувса яраймы? Намаз жувунмакъ саналамы? Санала дей, саналмай дей. Саналмай. Башлап сол къолун жувмагъа яраймы? Гьа, къарагъыз, къардашларым. Башлап онг къолун жувмагъа сюннет. Сол къолун башлап жувгъунчагъа онг къолун жувма сюннет. Башлап сол къолун жувуп бириси, бажармайгъан адам, янгы ислам динни уьйренген адам, сол къолун биринчи жувду, сонг онг къолун жувду, эретуруп намаз къылды, мисал учун. Саналамы намазы? Санала. Ярамайгъан ери не ердир? Бетин жувгъунчагъа къолларын жувуп, сонг бетин жувса, ерлерин алышдырса ярамай. Амма къолларын жува тура, эки де къолдан къайсын биринчи жувуп къойса да санала, амма онг къолун башлап жувуп, сол къолун артда жувмагъа сюннет. Гьали гёрдюгюзмю? Намазны ичинде жувунмакълыкъда нече тюрлю сюннетлер бар. Барын да билежексиз, Аллагь буюрса. Дарсларда бережексиз билмегенлеге, Аллагь буюрса. Яхшы уьйретме герек, гьаракат этигиз. Гьали уьчюнчю фарз, дёртюнчю фарзы недир? Къолларын жувуп битген сонг, Къол жувмакъны да, аякъ жувмакъны да айыргъан башына масгьу этмек булан. Масгьу нечик этиле? Гёрсетип боламысыз? Масгьу нечик этсе яхшы? Нечик этсе таманлыкъ эте? Гьа? Агъав, нечик эте масгьуну? Агъав, арив гёрсетесен. Нечик этсе бола масгьуну? Не ерине тийме тарыкъ? Ба, адамлар, билейм, мангалайына да тие чи, о таманлыкъ этмейми? Мангалай баш тюгюлмю? Гьы? Мангалайына этме тарыкъмы, башына этме тарыкъмы? Уьч керен сюннет. Гьа, о да сюннет. Гьали къарагъыз, къардашлар. Масгьуну адамлар кёбюсю гьалда къатынгишилер шогъар агьамият этме тарыкъ. Къатынгишилер де бар, эргишилер де бар. Алып къолларын сув этип, шу мангалайына сув ичип къоя. Башына сув тийдирмей, башыны дазулары, шу оьзюню инсан тюклери оьсме башлайгъан ерни уьст яны башгъа санала. Тюклер оьсме башлайгъан ерни тюп яны бетге санала. Башына масгьу этме герек деген заманда шариатыбыз, ону маънасы, адамны тюклер оьсеген ерни дазувну уьст янындагъы дазувда уьч тюкге сама да, азындан уьч тюкге сув тийдирсенг, намаз жувунмакълыгъынг санала. Уьч тюкге лап азы. Лап камили, эки де ишара бармагъынг бир-бирине де тийдирип, баш алдынга бармакъларынга салып, янгы сув булан артгъа этдинг, алгъа этдинг. Къайтарып сув этдинг янгыдан. Салдынг алдына, артгъа тартдынг бармакъларынгны, къайтып алгъа тартдынг тийген кюйде. Шолай этмеге уьч керен сюннет. Амма масгьуну борч дазуву адамны шу башында тюк оьсеген чакъы еринде уьч тюгюне сама айрыча тийдирип, булакъгъа таза сув булан, айрыча сув булан башына масгьу этмек, сыйпамакъ башыны тюклерин уьч тюкге сама да тиймек. Шо борч. Сонг да, къардашларым, бешинчи борч — аякълар жувмакъ. Сол аягъын башлап жувуп, онг аягъын артда жувса яраймы? Гьа. Ярайгъан болду гьали. Амма сюннет къайдасы, Расулуллагь гёрсетген жувунгъан кюю, къайдасы, башлап онг аягъын жувмагъа, сонг сол аягъын жувмагъа сюннет. Амма билмей сол аягъын жувуп, онг аягъын сонг жувса да, намаз жувунмакълыкъ санала. Алышдырма ярамайгъан ери — бетин жувуп, аякъларын жувуп, сонг масгьу этип, сонг къолларын жувуп, ерлерин алышдырмагъа ярамай. Шо алышдырмагъа ярамайгъан саялы, шо жувулагъан санланы ерлери булан онг-сол тюгюл, жувунагъан тартибин алышдырмакъ ярамайгъан саялы, намаз жувунмакъны алтынчы борчун этген, намаз жувунмакъны санлары тартиби булан жувунмагъа герек деп айтып. Англашылды чы? Гезиги булан жувунма герек, тартиби булан. Ният этме герек сен, ният булан, ният этген кюйде бетингни жувасан, сонг къоллар, сонг башынга масгьу этесен, сонг аякъларынгны жувасан, сонг тартиби булан юрютесен. Иншааллагь, бугюнгю дарсыбыз шу бизин, Аллагь буюрса. Гьали энни гелеген дарсда сувланы да соражакъман. Къайсы сувлар ярай, ярамайгъанын да соражакъман. Намазны борчларын да соражакъман. Ондан сонг, иншааллагь, баян кюйде чечежекбиз намаз жувунмакъны сюннетлерин. Намаз жувунмакъны сюннетлерин яхшы кепде билгенден сонг, Аллагь буюрса, намаз жувунагъан кюйюн де гёрсетип, англатып, баян этербиз, Аллагь буюрса. Соравларыгъыз бар буса, ярай сорамагъа. Айт. Бир де о намазны жувунмакълыгъын бузмай, ярай, амма сюннет бола аякъланы сол къолу булан жувмагъа. Къуммандан сув тёге бусанг, онг къолунгдан тёгесен сувну аякълагъа айрыча. Башгъа санлагъа сол къолунгдан тёге эдинг, онг къолунгдан жува эдинг. Амма аякъларын неге онг къолунгдан тёгюп, сол къолунгдан жувасан? Неге тюгюл эсе, адамны аякълары терлей. Адамны аякъларындан ийис гелип къалмагъа бола терлемекликден. Сен онг къолунгдан да о аякъланы да жувуп, сонг бир бусурман гишиге магь деп саламлап берген заманда ону къолундан аякъларынгны ийиси гелсе, арив болмай. Шо саялы гёремисиз шариатны аривлюгюн, асыллыгъын? Къолларынгны, аякъларынгны жувгъан къолунгдан бусурманлагъа салам бермес учун аякъларынгны жувма гёрсетген сол къолунгдан. Гьажатгъа баргъан заманда да сол къол булан жува. Неге жувмай онг къолу булан? Неге? Муъминлеге сыйлы къолунгну бересен, саламын аласан. Гьар бир нас затны, бираз тёбен затны гёрсетген сол къолу булан этмеге. Гьар бир сыйлы затны онг къолу булан этме гёрсетген. Айт. Гьали сувну масъаласы шулай. Эгер де сув аз эди буса, аз сувгъа нажас тийди буса, аз деген сув 200 литрге етишмейген чакъы сув. Эки къулла деп айта шариатда. 190 нече литрлер. Шу 200 литр деп къояйыкъ. Шу 200 литрге етишмейген сув, шону ичине азгъына нажас тюшдю буса, шо сув булан намаз жувунма ярамай. Эгер де сув 200 литрден, эки къулладан кёп буса, биз не этме тарыкъбыз? Шо сувгъа гетген нажас да бар экенин де билебиз. Амма оьзю сув, шо сув оьзю кёп, нажас гетгенин де билебиз. Биз шо сувну сынайбыз уьч зат булан. Татыву бармы экен, нажас алышынгъан, ийиси бармы экен, тюсю алышынгъанмы экен? Эгер де тюсю де нажас буса, яман бек ийиси де геле буса, нажасны ийиси де геле буса, не де ийиси де ёкъ, тюсю де алышынмагъан, татыву да ёкъ, алышынгъан, сув кёп. Шонда гетип къалгъан буса да нажаслар, шо сув булан намаз жувунсанг, оьзенге айланып, оьзен йимик агъызып бара буса, оьзенни сувуна да къошулуп бара буса, сен де оьзен ягъада олтургъан бусанг, ва, мунда биревню канализациясы гетгенми экен, мен намаз жувунмайман деп айтмайсан, шону жувунасан. Тюсю де, татыву да, тюсю де алышынмагъан буса. Гьали къарагъыз, булай бар гьукмусу. Сен намаз жувунаман деп ният этгинчеге, не де киринемен деп айтып, борч киринмакъгъа киринемен деп айтып ният этгинчеге, къолунгну чомуп къарасанг сувгъа, иссими экен, сувукъму экен деп, шо сувну къоллама ярай, проблема ёкъ. Эгер де сен ният этдинг буса, шо сувдан мен намаз жувунаман деп ниятынг этгенсен, къырыйынгда кружканг да ёкъ, къолунгдан чомуп аласан сувну. Къолунгну чомагъан заманда ният этме герексен, не? Шу къолну мен къоллайман чомуч йимик деп айтып. Мен шуну чомаман чомуч йимик башгъа санларымны жувмагъа. Мен шу сувну ала тураман шу санымны жувмагъа, сувну ала тураман аягъымны жувмагъа, мисал учун. Сен шу бир ният да этмей, намаз жувма ният этгенсен, шуну чомуч этип къоллайман деп ният этмей, индемейине чомуп къойдунг. Гьа, аз сувгъа чомдунг, аз педреге чомуп къойдунг. Ният этген сонг, не зат ярай деп айта сагъа? Шо къолунга гелген чакъы сув булан шо къолунгну жувуп къоймагъа ярай. Шону сув булан бириси санларын жувма ярамай. Неге? О къоллангъан сув болду. Биз айтдыкъ чы, сувланы экинчи тайпасы оьзю таза сув. Башгъа затлагъа къоллама ярай, нажас тюгюл. Амма намаз жувунмакъгъа тазалайгъан сув тюгюл. Къайсы сувдур? Намаз жувунмакъгъа къоллангъан аз сув, 200 литрге етишмеген. Шолай аз педре сувгъа сен ният этмей туруп чомгъандан зат ёкъ, зарал ёкъ. Амма ният этген сонг къолунгну чомуп, шону чопу этип къоллайман деп де ният да этмейли, индемейине чомуп къойсанг, шо сув къоллангъан сув бола, дагъы шону булан намаз жувма ярамай, башгъа сув тапма герексен. Къар булан яраймы? Къар, буз, денгиз, оьзен, кёл, жабардан чыгъагъан къуюлар бары да ярай. Ярай. Янгур да ярай. Гьа. Жагьиллер бар, яшар, къатынлар бар. Гьали борч болгъанда киринмеге, шо намаз болагъан кюйде не къайда жувунма тарыкъ, шону англатсагъыз болур. Гьали борч киринмакълыкъ булан бирче намаз жувунмакълыгъынг да болсун учун, башлап авратынгны жуважакъсан деп айта, нажасын тазалажакъсан, авратынгны жувасан деп айта. Авратынгны жувагъанда ният этесен, мен ният этдим киринмеге деп айтып, ният этген кюйде башлап авратынгны жувасан. Авратынгны жувгъандан сонг, эретурасан сувну тюбюнден де алып гелип тёгесен. Тёгегенде башлап башынгны ортасындан тёгесен. Къаркъарангны алдын, артын жувасан, сонг онг ягъынгдан тёгесен, сонг сол ягъынгдан тёгесен. Гьали энни дагъы киринегенде шо сувланы тёгюп, дагъы авратынга къолунгну тийдирмей къоясан. Башлап жувдунг чу авратынгны, тазаладынг. Борч киринмакъгъа ният да этдинг. Сув тёгюп, къалгъан санларынгны жувуп чыкъдынг. Сеники борч киринмакълыгъынг да болду, намаз жувунмакълыгъынг да болду. Намаз жувунаман деп гьар санны айрыча жувмасанг да. Намаз жувунмакъны нияты борч киринмакъны ичине гирип къала. Сен борч киринив булан киринген заманда сен киринмакълыгъынг да бола, намаз жувунмакълыгъынг да, экиси де бирче бола. Шарты недир? Шарты. Сен экинчи керен сув тёгюп киринеген заманда авратынга къол тийдирмеге тюшмейсен. Башлап тазалайсан, сонг киринегенде къол тийдирмейсен. Къол тийдирсенг, баягъы янгыдан намаз жувунма тарыкъсан. Къол тийдирген сонг янгыдан бары санларынгны чайдынг буса да ярай. Къол тийдирип, дагъы чаймай къоямысан, намазынг бузгъан гиши болуп токътайсан, янгыдан айрыча, гьар санын айрыча жувма тарыкъ. Авратым жуваман, ал башлап. Тюгюнлюкден толукъ къайры жувуп беремен, сонг ният этип, башлап мен этип, магъа борч болгъан киринмеге. Башым жуваман, къулагъым чаяман, авзум чаяман, бурнум ичине сув аламан, чаяман. Сонг онг къолдан башлап, ол бирини бармакъ араларын, шолай дагъы авратгъа тиймеймен. Сеники борч намаз жувунмакълыгъынг да, киринмакълыкъ да бола, айрыча гьар санынга ният этмеген бусанг да, намаз жувунмакълыгъынг да бола, шону булан намаз этип де боласан, ихтиярынг бар. Янгыдан намаз жувунажакъсан. Гьа, эгер де, къардашлар, жума гюн сюннет киринмек, жума гюн барма сюесиз жумагъа. Шу кепде киринесиз жумагъа да. Намаз жувунмакълыкъ боламы, болмаймы, сорав? Негер болмай? Гьа? Жумагъа болмаймы? Неге болмай? Кирине тураман чы. Гёрдюгюзмю башгъалыгъын? Башгъалыгъын эсигизге алыгъыз. Борч киринеген заманда борч киринмакъны ичине намаз жувунмакълыкъ гирип къала. Сюннет киринмакълыкъ тюгюлмю? Жума гюн айрыча киринмакъ сюннет. Сюннет киринмакълыкъны гючю ёкъ ичине борч намаз жувунмакъны тартып алмагъа. Англашылды чы? Сюннет зат, сюннет киринмакълыкъ борч намаз жувунмакълыкъны ичине тартып гийирип алып къоймай. О саялы жума гюн киринеген гишиге айрыча намаз жувунмагъа герек. Гьар санын айрыча жувуп, ният да этип намаз жувунмакълыкъгъа. Киринип битгинчеге сюйсе жувунсун, киринип битген сонг сюйсе жувунсун, башгъалыкъ тюгюл. Айрыча намаз жувунма герек сюннет жума гюнню киринмакълыгъына киринеген гишиге. Гьали энни, къардашлар. Бурнун чайма тарыкъ намаз жувунагъанда. Сюннет. Ислам гьажи. Замандан берли шу гиччи китаплардан уьйренгенбиз, гьар саныбыз намаз жувунагъан шу дуаланы. Шолар обязательный затлар. Обязательный затлар тюгюл, сюннет деп эсгерилген ер де ёкъ. Сюннет, Пайхаммар охугъан деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Амма уллу алимлер, дюньялагъа атлары айтылынгъан имам Гъазали йимик, гьужжатул ислам, ислам динни гьужжасы деген адам, имам Гъазали гиччи адам тюгюл, султанул улама дей болгъан. Уллу алимлер эсгерген шу дуаланы къолласа яхшы намаз жувунагъан заманда деп. Негер эсгерген ону, къардашлар? Онда бар: «Аллагьым, шу мен авзума даим зикру этмеге, сагъа кёп макътавлар этмеге тавфикъ бер», — деп тилейсен авзунгну чаягъанда. Онг къолунгну жувагъанда: «Аллагьым, къыямат гюн китапларымны онг къолдан бер, Аллагь. Сол къолдан берме, Аллагь. Сират кёпюрде аякъларымны къатты токътат, Аллагь. Аякълар тайкъалайгъан гюн аякъларымны тайкъалатма, Аллагь. Мени тюклеримни, къаркъарамны, башымны, гёнюмню жагьаннемни отундан сакъла», — деп айтасан дуа этегенде. Гьа, къарагъыз, нече сыйлы дуалардыр. Уллу сыйлы ибадат намаз жувунмакъ. Уллу сыйлы ибадатны ичинде сен бир дуа этсенг, шу бир дуанга Аллагь жавап берип къойса, талайлы адамсан. Китабынгны да онг къолунгдан берсе, сол къолунгдан бермесе, сират кёпюрден аякъларынг да тайкъаламаса, башынга да жагьаннемни оту да тиймесе, насипли адам тюгюлмюсен? Шо саялы шу дуаланы уьйренип къолласагъыз, яхшы болажакъ, иншааллагь. Гьали, аявлу къардашларым, шуну мажлисни мен Жамал гьажини гёремен. Къайда Жамал гьажим? Гел гьали ювукъгъа, иним. Гел, Жамал гьажи, гел. Она, гьана. Гёрдюгюзмю, Иман ака айтгъан затны? Пилав сувуй тура дей. Бугюн Расулуллагь кёп сюйген пилав да бар, Аллагь буюрса, чайларыбыз да бар. Бирев гетмежек ашамай туруп, иншааллагь. Гьа, Жамал гьажи, шу ерге гелесен. Бир мавлет охуйсан, «Ассаламу алайка я Расулаллагь», Пайхаммаргъа салам да берип, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бираз зикру да этип, салават да салып, битдиребиз, иншааллагь. 33 зикру да, беш салават. Къайсы мавлет охуйум? Ассаламу алейкум, Аллагь къабул этсин, Аллагь. صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. رق سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبارك عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين. Аллагь рази болсун, Жамал гьажи. Бу бизин Ишартидеги къаланы имамы да дюр, Алан авулну будуну да дюр. Бизин дин къардашыбыз, кёп сюеген инибиз. Бизге къонакълай гелген бугюн Алан авулну имамы Абдулвагьап. Абдулвагьап гьажи. Бугъар тилейик, дуа этсин. Абдулвагьап гьажи, яраймы сен дуа эт бизге? Амин. Я Рабби, субгьаналлагь, сен бирсен, сен гьакъсан, сен оьмюрсен. Амин. Сагъа ялбарып, сагъа ялбарып, шуну саламан, саламан, Къуран аятгъа Аллагь. Амин. Къабул этип, камил этип, Аллагь, къабул этип, амин. Аллагь, шуну Къуран этгенде болгъан саваплардан, ошагъан савабны аввалгъа башлап сени гьабибинг, бизин бийибиз Мугьаммад Мустафа саллаллагьу алайгьи ва саллам, иншааллагь. Ону оьмюрлерин, агьлюлерин, авлетлерин, асгьабаларын, иншааллагь. Дюнья юзюне гелген чакъы бары да пайхаммарлар, иншааллагь. Имамларын, устазларын, къутубларын, машайихларын, иншааллагь. Алимлерин, муталимлерин, гьафизлерин, иншааллагь. Амин. Буланы гьюрметлери, буланы файзы, баракаты булан, Аллагь, бизден дуалар чакъы бары да оьлген оьлюлерин, иншааллагь. Амин. Аллагь, оланы барысын да гюнагьларындан сен геч, бизин гюнагьларыбыздан да геч, Аллагь. Олардан къабур азабын, дюньяны балагьын бизден гётер, Гъафур Рагьим, Аллагь. Я Раббал аламин, Аллагь, муну этилген дарсны, Аллагь, бизин дюньябызгъа да, ахыратыбызгъа да пайдалы эт, Аллагь. Я Раббал аламин, Аллагь, сен разилигинг алгъан къулланы арасында болмагъа бу дюньяда да, ахыратда да сен бизге насип эт, Аллагь. Амин. Берген оьмюрюнгню бер, берген рызкъынгны берекет булан бер, оьлюмню иман булан бер. Устазланы баракатын, алимлени дуасын, пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шапаатындан айырып къойма, Аллагь. Амин. Я Раббал аламин, Аллагь, сагъа ялбарып, сагъа тилейбиз, Аллагь. Шунда охулунгъан Къуран аятланы гьюрметлери учун, этилинген зикруланы гьюрметлери учун, Аллагь, бу дюнья юзюне яйылып турагъан, Аллагь, бу питнени, Аллагь, сен гётер дагъы, Аллагь. Амин. Амин. Бу сапаргъа чыгъып гетген, Аллагь, бизин дин къардашларыбызгъа, Аллагь, эсен-аман, сав-саламат уьйлерине, ата-аналарына, агьлюлерине, авлетлерине алдына къайтмагъа насип эт, Аллагь. Амин. Яралангъанлагъа, Аллагь, сен савлукъ бер, шифа эт, аврувларына енгиллик бер, Гъафур Рагьим, Аллагь. Я Раббал аламин, Аллагь, ислам динни оьр эт, дин душманны ер эт, Аллагь, ислам динни багъанасын базгъа эт, Аллагь. Я Раббал аламин, Аллагь, сенден къайрыдан багълана баш эгенни этип къойма, Аллагь, сенден къайрыдан тилегенни этип къойма, Аллагь. Я Раббал аламин, Аллагь, бусурманланы арасына татлилик, татывлукъ, бирлик сал, Гъафур Рагьим, Аллагь. Амин. Дюньяны не мюйюшюне, не къырыйына, Аллагь, бизин дин къардашларыбызгъа къыйынлыкъ, тарлыкъ тийип тура буса, Аллагь, бизден парахатлыкъны сен олагъа бер, Аллагь. Амин. Я Раббал аламин, Аллагь, сени 99 атынгны гьюрмети учун, сен тюшюрген Къуран каламны гьюрмети учун, Аллагь, ер юзюне гелип гетген чакъы бары да пайхаммарланы гьюрметлери учун, бу уьстюбюзге етишип гелген сыйлы болгъан Шабан айны гьюрмети учун, оьзюню ичиндеги Бараат гечени гьюрмети учун, амин, гётерген къолларыбызны бошуна къайтарып къойма, Аллагь. Амин. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا. الفاتحة.